please ndagusa. Ndakura nani we nibiki? Nyumviriza basi. Nisikilize, nyumvirize. Kaka nibitugani. Mwe mubuza amahoro abantu. Ubu kwera umutima wanje comoke. Umutima nje kusema. Umutima wibiki. Je ndagukunda. Nani mbungu ndashaka ndagufashika. Shaka umurukundo. Urira abamani. Bamaze kwirabana kabiri. Cendira abanyene rega ndi myiza naco mba. Wewe. Tagasuri kari akompanye. Ubwanwa bubiri nk'impene. Akazuru kagoroye ntazi wagakuye. Hoye menyo yagurishije kwanje. Kibazo samenye. Shut up. Kaka nishakwambia hivi mvi nyuma. Momokako. Jesse ndi mushikao. Singene no kukubera ikintu nakinye muri wewe. Momokako. Uramaze kunyihweza jewe. Wonda abantu bwo. Sometimes nibaza kunda abantu bwo wewe. Uri kurambona neza. None wana jewe na wewe. Nawe Ibi byose nacyo bikonta mu rukundo. We. Usubire kunyoma inyuma. Udashaka kumva amateka ya Belashmore. Okay. Tomaso, vinyuma. Bahungu mononera umusa abantu. Biragusha ufukamira nde mbaye Imana yambaye Yesu wawe. Na Yesu yapfuye ku musaraba baramubambye kandi arabana b'abantu wewe rero. Va mu matwi. Jewe bebe yarega wewe harukuntu misi yose kugira ati genda akana keza natanguye amajambo yawe she oya ariko umuntu avuga amashiri turamba negisha papa nakugeza mu maso ni mukinama sasa bisaba ndabazi sheri anya bisaba ndabahende yuko ntababona kumbe ndababona bien sheri kandi madustasima bishuka ibizo ni senkesa senkesa yaye kibaye igihumbi ratanguye byagusa muri iyi si ariko urankunda apana byorose nta nundi kwitsije amaso yiwanje kwanza ndiko ndabona bebe ndiko ndabona cyane agenda kimwe mbona ayi nande akobwa rero ubona baraje gusa no mubona gute wewe uhari sanga umbesha uranzi jeyo kandi wewe urakaze rimwe atangije ukunda kubona dosanga yundi mukobwa gusa nci Jewe na undi mukobwa kwisinze nabukiye wewe urabona mama wanze gihe yambyara yaciye ambwira ngo hari umudemo umwe kandi ni wakura ntuzurondera uwundi cyavuga ko rero navutse ku bwawe hagiye utavuka nanze sinari kuvuka twaravukanye umva ngo twaravukanye uratanguye byabiro oyaye kancanze nanyoye kiki ako kabizusha Mungu wangu jenu musazi je wanyita mutamo umusazi iyo twanze rero ayo menyo wawe nikire gitangura kwera cyangwa cyane uratanguye rero cyacera kubera oya nahereje umuvuga umusazi Mungu wangu umusaza bebe Mungu wangu umusaza Mungu wangu jena abantu mbona nta numwe ubona sinzi ko barakuranga umusaza mu majambo make nta numwe babona Mungu wangu nk'uko kwaducuva he kwanza mu majambo make nta numwe babona ntabyo wumva singanira n'imbwa nganyana nyirimbwa imbwira ingaha ninde wewe madamu yo urinde yaho usanga abantu bahagaze ukaza ubatera indi uramenye umutwe nta mpamvu ko umenya uwunze arandi none nakumenya urambona ndiga yibonye uri iki washobora kuza abantu bicaye ngo mu majambo make ntibakubona n'ubundi is my husband wawe guys she's here my husband n'umugabo wanje amadeyo tabandi sinzingira ngo urimbwa kazi y'umukobwa ntazi niyo uvuye uza wica gusa mudi y'abantu sindakuzi izina sishaka no sishaka no kukumenya nawe
uranyumva nyimba ufise niyo uje urashobora kubandanya inzira ujamwo be arashobora kugenda nawe wamuzi urashobora kuri no bwakazi yowe kava ngaho urarengeje umva ntashuri wungire ndi ngaha kuko ndi kumwe n'umugabo be umva n'umugabo wanje kuko ndamukunda sinzi nawe niyo ujuva umva ndabwiye my sister kwanza nduri na sister wanje uri gikobwa mbona ngaho nyimba ufise uje yo ukubise je urarengeje ukubise je bakari kindi gutazosubira kumenyera ndakuya jewe muhimbiri akamenyero gusa mushenzi naye bashaka kumenyera inde nawe ni indaya yubahuka umuntu utume mvuga ndahwa uko nuko nafata ndakwica nona kwica wa daimoni weyo daimoni Mbere ndakubwira ikintu. Man, abakobwa ni bogwana kuba fawe. Sikaratsika. Bamwe nshisha kosha yona. Muramuyitanye mukama. Anahisi ni be. Karana hema we muramuyitanye. Anahisi ni be. Gufina takonyo ngo muri ko muragwana muri ko murakina kiri wanzene. Kandi ni wabigize ni wowe. Cyane turakundanye. Nakwiya. Namukundanye kandi mwari ko murana. Uko ukora baraze ntene uyu Nese shiri wawe terura mujyane ko muganga. Uragenda muzi. Umuzi na uti. Yababakobwa. Eva cyangwa. Wibagire. Rero tugomba tubisubire munene. Ndase napfuye. Wewe? Wewe wapfuye? None njanga urambona. Jandi ko ndavuga. Ndase napfuye. Bisigura we nturi muzima. Jawa sindi mutima ndumuzimu. Sinapfuye ngahaje ngaca numva ngo bagende ngo je ngurimenya wewe. Nawe urapfa. Oya twariko turi Mara urapfa. Twariko turi majina ni. Mara urapfa. Reka basi. Twanza twimagina ku. Reka basi mfenda gusangiye basi. Tubivuganiye hiyo nyine. Ya. Tubivuganiye hariya nyine. Dayo. None erega waruryamye jama amadu. Upfa nawe nanze makarare ndakuntu bapfagira ningoga. None nakubera. Mara tipa ndatori mutu. Oya nenda. Gusa ipfa rari kubwiza nk'abatema wewe utakumenda wambwa we ubu simpomvye byose ingenzi urazo bupitone kundake ngenda bugusoma uciye utanuke mudemu utakumva myanga ubu birahindutse kandi ndabisobanukiwe waciye uzana umudemu kugira mfume ariko ikibazo nawe ntako ufise kuko sanze nawe afise abandi ipfa rero ujya mudemu tuvanye hariya amaze kunkura yamenye ya abiri ucugira ibihanga ipfa rero by'ibinyamahanga by'ibinyamerika ipfa rero none kibyo gupfa bikajana none tese napfuye ntiwampenze ntabwo kubona marayika Gaburiyeli huyo voila aho nahageze